dengan sasis Super XNXX. Kita lihat dulu rasio Tamiya seperti ini guys. Assalamualaikum teman-teman semua, bertemu lagi bersama saya di channel Sanes Hobi Mahal. Anger. Nah, kali ini saya akan mencoba adu kecepatan antara si Max Breaker dan namanya ya teh rada GJ soalnya Blizzard Eagle dari Allday Go For Speed, yang dimana si Go For Speed ini lahir di tahun 2008, sedangkan aslinya si Max Breaker lahir di tahun 1998 guys. Cuman ini mah versi upgrade atau versi anomali dari Jepian, Asia Jepian. Ya cuman meskipun anomali cukup keren lah. Tuh, dengan sasis Super XNXX warna merah. Akar permasalahan belakang yang beda dari yang lain ya. Tuh, bisa kawan-kawan lihat lah. Lebih lebar, lebih kokoh, meren. Depannya juga ada bumper tambahan plastik. Sangat menyatu sekali dengan sasisnya guys. Emang rada OP parah sih merek Jepian mah. Nah, dus nate ini Max Breaker spesial Gundam warna berem lah gitu cari tanah gitunya. Kita singkirkan aja dusnya. Oke, sebelum kita adu kecepatan atau adu mekanik, kita coba review dulu satu persatu kedua mini 4WD jadul ini. Pertama-tama kita review si Allday Go For Speed Tim Eagle, carita namanya dina animena anu teu rame, yang dimana kalau Go For Speed ini sudah terkenal dengan gimmicknya yang tidak berguna ya. Tapi lumayan asik sih kalau untuk bocil FF mah. Tuh seperti ini guys, mengeluarkan jurus ya, jurus podol. Tuh, dengan sasis nomor 19 kalau dina tulisan nama seperti ini. Sasisnya seperti sendal jepit ya, tidak ada apa-apa. Cuman yang unik dari Go For Speed ini si setiap bumper dan setiap jenis mini 4WD nya beda-beda gimmick guys. Kita buka tuh. Seperti ini dalamannya. Mantep. Bumpernya menyatu banget dengan bodinya, jadi sangat matching ya. Benar-benar unik dan lumayan lah untuk koleksi mah. Dengan YT dinamo yang lumayan gede, RPM nya sebesar kalau nggak salah ya ini mah 18.000 RPM guys. Ya lumayan lah. Harganya pun cuman 25.000, edan murah pisan. Dengan ban semal atau semaltit, peleknya yang aneh. Lalu rasio giginya berapa ya, kita buka. Penasaran guys. Warna hijau gini biasa nama speed ya, hijau dan hitam guys. Ini mah nggak tahu sama nggak tahu beda. Kalau Allday bisa kalian komen lah yang sudah pro gitu. Kita lihat dulu rasio Tamiya seperti ini guys. Oke, kalian mungkin bisa menyimpulkan ya rasionya berapa. Mungkin sekarang kita masukkan dulu baterainya guys, baterai Allday ya biar matching. Switch on. Seperti ini guys suaranya guys. Lumayan lah. Jadi itu sabar menang nu mananya. Kita pasangkan lagi body yang anehnya guys. Nah, sekarang kita coba review si Max Breaker anomali warna merah ini. Dengan sasis Super XNXX yang sangat merah banget ya, merah menyala. Kita buka set. Dan rada hesenya. Nah seperti ini guys dalamnya. Bener-bener cakep guys, asli. Merahnya seperti cabai rawit level 10 ya. Belum lagi Jepian mah banyak inovasi dari sasisnya, jadi tidak plek ketiplek, nurutan Tamiya guys. Kita lihat rasio kuntunya ya atau giginya. Tuh. Counter gearnya tidak terlihat ya kalau di kamera. Pokoknya nama ini teh counter gearnya warna biru. Tuh warna biru. Gigi utamanya warna kuning guys. Jadi ini super speed ya. Mantap. Kita tutup lagi.
Oke, kita pasang dulu si baterainya guys. Baterai dari Smart Tool masih bagus, jadi kita pakai aja. Kita coba switch on. Woi. Lumayan lah. JPin ini sih sebenarnya tidak terlalu kencang seperti Daxing, jadi kayaknya kalau diadu kecepatan sama Aulda yang ini agak-agak setara gitulah. Cuman nggak tahu sih hasilnya menang yang mana. Kita saksikan pokoknya malah. Oke, sudah terpasang lagi si kedua bodinya. Tinggal kita pindahkan posisi kameranya guys. Oh iya lupa jadi ini teh memakai ban semal ya, sama-sama semal seperti yang Aulda ini. Terus rollernya yang depan karet sekitar 14 mm lah, yang belakang 16 mm guys. Kalau ini mah depan belakang 16 mm ya, tuh karet dan bukan. Oke, let's go. Oke guys, sudah saya pindahkan posisi kameranya. Oke, kita coba nyalakan switch on. Buas banget kalau Aulda. Oke, kita mulai 5 lap aja, mudah-mudahan bisa mengimbangi Aulda ya. Karena saya kegena HP, jadi si Max Breaker ini di depan aja guys. Ready? Let's go ya. JPin edan. Anjir. Pelan banget guys. Bahkan hampir kesusul lagi. Aduh, ampun. Mau apa lagi? JPin edan. Bagus tampilan doang guys, tapi nggak apa-apa lah. Kita coba lagi. Switch on ke arah sebaliknya. Oke, siap. Ready. Go. Ayo, tuh nges dipur lagi anger. Iya, kasusu edan. Tehwal pisan aduh. Max Breaker anomali tertinggal jauh guys. Mau balik sampai mau kesusu lagi. Tuh. Mau balik guys kita. Nah guys, jadi seperti itu balapan antara kedua mini 4WD ini, si Aulda Go for Speed Eagle Team dan Max Breaker anomali merah dari JPin. Asia JPin. Ternyata sangat jauh sekali kecepatannya guys. Melesat sampai ke kasusul deui si Max Breaker ini. Yang saya heran dari JPin ini, emang sih tampilannya keren ya tuh. Merah merona, banyak inovasi, cuman minusnya mungkin dari JPin ini si mesinnya kasar Dari tadi saya oprek-oprek, saya bongkar sampai ke jangar sirah, tapi ke botak, tetap pangi guys. Jadi kita akhiri sajalah balapan kali ini. Semoga tidak terhibur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe bila perlu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.